khususan ila syafiqul mu'abbal sekan kari wa khususan ila syafiqul karim al-jili wa khususan ila hasyim masyari wa khususan ila bayi wa masbullah wa syafiqul al-bisnisan syuri wa khususan ila bawai ta'asib wa khususan ila bawai wa khususan ila kami masyaikhina wa masyaikhina wa likamina wa hila'adina wa mahatina wa ajidatina wa jadatina wa ikhwanina wa ikhwanina والجامع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. بسم الله الحمد لله wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah alladina nabiyya ba'da wa la hawla wa la quwwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bapak-bapak yang kula hormati, wonten dalu menika kula badhe nglanjutaken materi Asmaul Husna yaitu Asmaullah Al-Wakil. Al-Wakil niku artine zat ingkang maha den asra. Sing diarani wakil niku wong sing dipasrahi. Wonten muwakil niku tiyang sing pasrah. Dados lalek jenengan niku pasrah, sing nrimo pasrahane panjenengan diarani wakil. Lah sing pasrah niku diarani muwakil. Ngoten. Lah perkara sing dipasrahke niku diarani muwakal. Perkara sing dipasrahke. Gusti Allah niku gadah sifat al-wakil. Al-Wakil niku artinya zat yang dipasrahi. Napa sing dipasrahke dhateng Gusti Allah? Segala sesuatu. Sebab lalek menungso niku sing dipasrahi, menungso niku mboten mampu. Menungso niku ngurusi awake dhewe saged napa mboten? Mboten saged. Wong kadang-kadang ngono wong tuwa kondo nang Allah, aku sosok tak urip dhewe ora butuh karo awakmu nak. Sedeng wis tuwek temenan ya bingung. Lah wis gak kuat apa-apa. Oleh sebab itu, manusia ini dianggap sebagai makhluk sosial. Diarani makhluk sosial niku napa? Manusia tidak bisa memenuhi terhadap kebutuhannya sendiri. Jenengan kepingin ngunjuk kopi, niku udah melibatkan orang banyak. Kopi itu mesti ono sing nandur, jenengan butuh wong tani. Wong tani nandur kopi. Niku nggih butuh mangan. Lah sing dipangan niku beras, akhirnya butuh wong sing nandur beras. Jadi satu cangkir kopi itu bisa melibatkan mata rantai manusia yang sangat banyak sekali. Ini menunjukkan bahwa manusia pada kodratnya tidak mampu untuk memenuhi kebutuhannya sendiri. Tapi rata-rata manusia ini nggak ada kesadaran koyok ngoten napa mboten? Mboten.
Kita itu merasa bisa memenuhi terhadap kebutuhan kita sendiri, sehingga jauh-jauh Aristoteles itu sanjang lalek manusia adalah makhluk tidak bisa lepas dari manusia yang lain. Nopo malih lepas dugi Gusti Allah. Tiang itu lalek lepas dugi Gusti Allah. Sekali anggota tubuh kita lepas dari tubuh. Tangan jenengan niki gak dirubung lalon, mergo kantil kali rokok. Tapi lalek tangan panjenengan niku tugel, dekek neng dhuwur meja telung dina niku dirubung set. Sehingga tiang itu lalek gumantung datang Gusti Allah, piyambake niku halangan. Dicopot nyamuk, tangan jenengan dicopot nyamuk, lek tugel gak iso sing ono sing belok. Tapi kalau tangan kita itu masih melekat di raga kita, tangan kanan digigit nyamuk, tangan kiri yang akan membelanya. Gitu. Jadi wong sing selalu atine gumantung datang Gusti Allah niku ibadate sami kali anggota tubuh kita. Lek miturut Al-Jili sing darani al-wakil niku napa? Wa al-fa'il 'anil khalqi bil khalqi. Zat yang melakukan segala sesuatu, ya. Al-fa'il 'anil khalqi, yang melakukan segala urusan makhluk bil khalqi, dengan makhluk. Baknya ini bukan bak isti'anah. Lek diarani bak isti'anah berarti Gusti Allah niku butuh bantuan makhluk. Mboten. Bak niki artinya mutaaddi. Mutaaddi niku napa? Mutaaddi itu perbuatan dari subjek niki mengena terhadap objek. Niku jenenge mutaaddi. Atau kata kerja yang membutuhkan terhadap objek. Jadi al-fa'il 'anil khalqi bil khalqi, zat yang mengerjakan segala sesuatu tentang urusan makhluk dengan makhluk itu sendiri. Li'annahum ajizuna amma yuradu bihim, karena makhluk ini tidak memiliki kemampuan untuk menggapai apa yang ia harapkan. Maksudnya anil kholqi bil kholqi niku pripun? Sering kula nyontohaken ngeten. Rezekine Gusti Allah niku asline wis didukke ten alam dunya. Udah diturunkan ten alam dunya niki wis diturunke. Rezeki sing wonten ten alam dunya niki mboten enten sing keri ten swarga niku mboten wonten. Wong ibarate perkara sing paling indah ten alam dunya niku lek dhewekno swarga niku ngelek-ngeleki. Ngelek-ngeleki. Contone napa? Wonten bidodari mripate niku. Sorote mripate niku iso dadekne srengenge surute. Langsung petang niku kena sorote mripate bidodari. Luar biasa. Jadi orang sering berjudul duwetan isu-isu utawa jam 12 entang-entang disawang kali bidodari niku langsung petang niku sinare. Petang jejet. Wonten bidodari jenenge niku Suha. Niki lelek ngidoni segoro sing asale asing dari Tawang. Terus
kenikmatan yang ada di surga itu memang sangat luar biasa, dan segala sesuatu yang wonten ten swarga itu luar biasa. Sami kali jenengan kepingin gawe omah berlapis emas gak mampu, akhirnya tuku cat berwarna emas, kan ngono to. Saiki kira-kira catnya niku diklentek marang jenengan gol. Kira-kira regane sami kali emas napa mboten? Juga padha ya sami bandingane kaya ngoten. Barang dunya niku sami kali cat warna emas. Barang swarga niku sami kali emas tenan. Ngoten. Regane ya larang. Tapi niku mboten disade teng swarga. Diparingake. Lha yo penak to. Diparingake. Sebab rencananya kan suara yang buatan gak ada hak milik Pak. Makanya dalam surat Al-Fatihah ini disebutkan maliki yaumiddin. Maksudnya maliki yaumiddin, maliki ini artinya dat ingkang ngeratoni. Lek ngeratoni ini berarti miliki. Yaumiddin pada hari hisab ini lek menurut sebagian penafsir. Tapi menurut sebagian penafsir yang lain, hari di mana hak milik manusia itu oleh Allah diambil alih. Lek jenengan sak menika saged ngakone iki wekku, iki omahku, iki bojoku, mangke ten akhirat jenengan boten saged sanjang kaya ngoten. Kenapa? Karena hak milik itu semua oleh Allah. Jadi kalau jenengan arep ngaku mboten saged. Niku bedane antarane alam dunya kali akhirat. Jadi teng akhirat niku ada yang menafsiri yaumiddin. Kata ad-din itu artinya adalah yaumit ta'ah. Maksudnya yaumit ta'ah itu apa? Hari kepatuhan. Maksudnya hari kepatuhan itu menungso gelem gak gelem kudu manut karo Gusti Allah. Lek ten alam dunya jenengan saged mangkang wayane dhuwur gak sembahyang gak apa-apa. Wayane asar jenengan gak sembahyang niku saged mbangkang senajan dosa. Tapi lek ten akhirat mboten saged. Manusia itu diarani yaumut hari kiamat itu diarani yaumut ta'ah, yaitu hari kepatuhan. Karena manusia tidak memiliki daya sama sekali saat itu. Anil khalqi bil khalqi. Jadi Gusti Allah niku nandangi urusane manungsa niki nggih melalui manusia. Gusti Allah maringi rezeki, ora kira mungkin Gusti Allah kirim salimi nyeblokne tukilan. Jenengan lek kepengin salimi itu nanggung saya utawa nang toko. Remeh. Kok Gusti Allah nyeblokne salimi niku remeh banget. Oh, kon sabar. Jadi semuanya itu sudah ada di dunia, dan Allah mengatur segala sesuatu yang ada di dunia itu bil khalqi, anil khalqi bil khalqi, dengan makhluk. Lah kena kok Gusti Allah kok mboten langsung ngirim duki langit, kok pakai gawe model makhluk dengan makhluk supaya kula kali panjenengan niku cek iso nglakoni apik marang sepadane. Coba jenengan paribasane dadi wali utawa wong apik, rezekine dijamin langsung ditransfer dugi langit ngono. Nomor ATM isi, mbok bangsa apa kok isi. Nggih jenengan ora kira serawunan karo bola tombol. Karena kita itu punya kebutuhan, butuh makan, butuh minum, butuh jalan-jalan. Akhirnya jenengan itu membutuhkan kepada sesama manusia. Niku dohire butuh karo padane manungsa. Asline jenengan niku butuh karo Gusti Allah. Contoh wong dodol niku butuh wong sing tuku napa mboten? Nggih.
wong dodolan tok ora ono sing tuku, ya sepi. Lah wong tuku tok gak ono sing dodol, niku nggih bingung. Stok makanan di perkotaan sekarang itu habis, karena ditebas karo wong sugih. Wong tuku akeh, wong sing dodol gak ono. Karena barang sing arep didol iku gak ono. Susah. Jadi sekarang kita membahas bagaimana hubungan antara manusia dengan manusia. Hubungan manusia dengan manusia itu adalah hubungan saling membutuhkan. Lah menungso karo menungso liya iku saling membutuhkan, berarti gak ono menungso niku sing tepat yang bisa memenuhi segala kebutuhannya sendiri, itu gak bisa. Facebook, Mark Zuckerberg itu dianggap kaya mergo jenengan. Coba lalek panjenengan sedaya gak duwe HP, gak duwe internet, mari ngono Facebook dhewean, kinten-kinten iso dadi sugih kae. Mboten saged. Guru niku diarani guru, niki mergo wonten murid. Wonten ten Facebook niku. Lah wong sekolah libur gurune masuk, akhirnya dhek ngajar dhewean jero kelas ngamuk-ngamuk karepe dhewe. Niki jenenge guru gendeng tambah murid. Murid tanpa guru nggih susah. Ana murid tok gak ana gurune, nggih susah. Jadi manusia itu saling membutuhkan, tidak ada yang sempurna. Lah sing sempurna niku Gusti Allah. Nek Gusti Allah niku ora butuh. Umpama Gusti Allah mboten dadosaken makhluk, ya Gusti Allah niku ora bingung. Niku gak ono sing nyembah gak penak awak sepen. Kok sepi banget. Mboten. Wong kula kalian panjenengan kali Gusti Allah niku didadosaken. Iku mergo welase. Karena Allah itu kasihan. Umpama panjenengan boten didadosaken, nggih Gusti Allah niku boten gadah rasa kesepen, nggih derajate nggih boten kurang. Gusti Allah ya tetep Gusti Allah, senajan ana makhluk utawa ora ana makhluk. Ngoten. Benten kali menungso guru diarani guru mergo ana murid. Pangeran diarani pangeran mergo ana sing nyembah, mboten. Makanya coba Allah itu disebut Allah. Artinya Allah itu artinya apa? Sesembahan. Lek diarani sesembahan mergo ana sing nyembah. Nah, Allah itu sendirian disebut apa? Karena itu tak ngerti. Diarani apa niku? Tak terucapkan. Jadi cara Arab niku wonten huruf vokalnya enggak? Nah, ada huruf vokalnya. Dijelaskan. Kalau kita sih buatan nanti sekena corona lah. Arab itu tidak ada huruf vokalnya, dan juga bahasa Semit itu rata-rata nggak punya huruf vokal. Lafaz Allah, Allah. Bisa. Jenengan ana harokate ana tulisan ngene diwaca Allah kan mergo kulino. Jenengan kan cerita, ya enggak bisa. Wis pokok ngono iku lah. TSC lah tahu sama tahu. Kan begitu. Kalau diungkapkan nggak bisa. Ini kaitan dengan masalah kosong. Sama dengan orang yang mengalami pengalaman spiritual, harus ditulis piye? Pengalaman itu kalau tertulis maka sudah membatasi. Lek ditulis dirasakne niku baru full. Sampai dengan rasa cinta ana wong tuwa delok anake gendeng karo capek to. Akhire kowe iku piye to Le?
Apa akal sehatmu gak kok gawe? Kok gendeng cariku? Dia itu rapati waras, kok gendengnya piye? Karena orang tuanya tidak mengalami perasaan yang dialami oleh anak. Ngene lho Pak, apa rasa seneng ya kok ukur ta gitu. Gimana mau bisa mengukur rasa seneng itu luar biasa Pak. Ya apa gedene sapiro, ora iso diukur. Oh jenenge rasa sami kali gitu. Jadi Allah itu dat al-fa'il. Le al-fa'il berarti selain dari Allah itu bukan diarani fa'il, bukan sebagai pelaku. Kita ini semua hanya seperti halnya wayang. Jadi wonten gambar wayang. Kenapa Mbak sih? Wayang niku wayang kulit nonton nggih. Wayang kulit itu kok ana tekene. Tangan nggih. Niki mesti wonten tekene. Lah niki sing ngobahne. Kenapa? Karena di sini adalah ada jarak. Sebenarnya tidak ada jarak. Sebenarnya tidak ada jarak. Supaya menunjukkan cek koyok-koyok wayang iku obat dhewe. Asline wayang iku ana sing ngobahne. Jadi ada tongkat. Nah di sini itu dalangnya biasanya. Dalang itu nyekel ke mriki. Nyekel mriki. Dalangnya. Fungsinya tongkat ini apa? Inilah yang disebut dengan hukum alam. Ini kita wayang nggak sampai sini lah. Jadi tangannya wayang itu kan ada tongkatnya. Tongkat itulah yang digunakan oleh dalang untuk menggerakkan tangannya wayang. Kenapa kok digali ngono? Kok gak langsung aja dalang nyekel tangane? Gatot kaca langsung tangannya dipegang, tangannya wayang dipegang oleh tangannya dalang. Kok pakai tongkat? Itulah tongkat ini ibaratnya adalah hukum alam. Diarani tangane dalang ya dudu. Tongkat itu bukan tangannya dalang, bukan. Tongkat itu sendiri, tangannya dalang itu sendiri. Tapi tongkat itu sebagai alat untuk menggerakkan terhadap tangane wayang. Hukum alam itu sama seperti halnya tongkat. Sehingga lek wonten wayang obat sing ngobahne sinten? Dalang. Al-fa'il anil khalqi dikasih al-jili bil khalqi. Al-fa'il ibarati dalang. Ini dalang. Anil khalqi manusia. Bil khalqi niki hukum alam. Jadi dalang tidak langsung bersentuhan dengan manusia. Dalang itu melalui hukum alam menggerakkan pada manusia. Contoh musim panas, jenengan jaketan, krono panas, akhirnya jaketnya diutak, dicepot. Lek gak diwai panas, jenengan yo terus jaketan terus. Supaya jaketnya sama cek dicepot, akhirnya kali Gusti Allah digawe model panas. Yang buat, yang menciptakan hukum panas itu siapa? Ya Gusti Allah. Tujuannya nanti mengarah kepada siapa? Kepada makhluk. Sing geraknya wayang niku sinten? Dalang. Melalui apa? Melalui juke, ngoten lho. Gitu. Kok gak langsung ae, mboten saged. Kok ono tontonan dalang kok tangane
tontonan wayang, tangannya dalang langsung ngobani, tangannya wayang orang menarik kok. Ya seperti itu memang. Gitu. Jadi manusia itu persis seperti halnya wayang, dia itu tidak bisa melakukan apa-apa. Cek dorong yakin loh, dikontenakan dorong yakin loh. Oh, iso kok nggak usah melaku kok. Please, kalau dapat contoh Malaysia, wih penak meneh. Ini wonten kereta. Mata remaja menuju Jakarta. Dan jenengan numpak kereta, posisinya ada di gerbong yang paling depan. Kereta ini menuju kepada Jakarta. Ya, supir Gusti Allah. Ya alhamdulillah ini menuju ke Jakarta, umpama. Jenengan sebagai penumpang saged obah napa mboten? Jadi penumpang kereta bisa bergerak apa tidak? Bisa, mlayu ngarep mburi pelayon iso. Kukur-kukur ning jero kereta saged napa mboten? Saged. Pencolotan bal-balan njukur kereta saged napa mboten? Saged. Kereta arah ke barat kan kalau ke Jakarta jenengan melayu ngetan saged napa mboten? Saged. Tapi yang saya tanyakan, bisa nggak sampean itu bergerak melawan arah kereta? Bergerak melampaui di luar kereta, bisa nggak? Nggak bisa. Senajan melayu ngetan, tetep sampean mlakune nang jero kereta. Ketoke mlaku ngetan, asline kretane mlaku ngulon. Zaman digudak karo corona, asline kepengin metu teko kereta, mlayu ngetan, ya tetep ae. Wong keretane ngulon kok, sampean niku kok mlayu ngetan, tetep nggak bisa. Senajan melaku ngetan kegondol karo melaku bantere kereta. Ketoke obah melaku ngetan, tapi asline jenengan kegondol karo kereta sing mlaku ngono. Menungsa niku wonten ten alam donya. Krana keretane niku gedhe, ana lapangane, ana badmintone, ana kolam renange. Akhirnya koyok-koyok kemeriku, wow, suara-suara, macam-macam. Asline, iku podo karo wong numpak kereta. Tetep boten saged melawan kodrat atau takdir niku boten saged. Takdir niku ibarat di kereta. Obahe panjenengan ning jero kereta niku arane ikhtiar. Ya lek ana curu ngoten ten mriki. Ana ning gerbong siji ana tikus. Jenengan kok dinang tikus, pindah nang gerbong loro. Ya gak ketok tikuse, tapi tikuse metu teko kereta napa mboten? Mboten, ya sik tetep ana ning jero kereta. Ya satu saat sampeyan akan kepethuk meneh. Duwe tebu 1 hektar. Ya toh. Supaya gak dipangan tikus, akhirnya jenengan gak ada obat mati. Iku padha karo wong urip tinggal atau duduk di gerbong pertama. Di gerbong pertama sampean pindah nang gerbong kedua. Ya ketoke waktu iku gak ono. Tapi asline sampean karo tikus ya padha-padha urip nang jero kereta. Jadi manusia itu sangat kecil sekali. Sehingga manusia bukan al-fa'il al-jili. Allah lah yang al-fa'il. Kereta inilah yang bergerak. Ketika kita bergerak di dalam kereta, seakan-akan kita bergerak, tapi sebenarnya kita digerakkan oleh
kereta. Ketoke berlawanan tapi jenengan kegondol. Ana wong negara kepingin menguasai alam dunia sak isine, ya ora apa-apa ya pangeran diguyu. Iki lha padha karo wong penumpang kereta, aku iso nek jero kereta iki saya bisa mengambil alih arah kendali kereta bisa. Ya enggak bisa. Kecuali sopirnya loh. Saya dipahami nggih? Itulah hubungan antara takdir sama ikhtiar. Lah wong kok bingung, ini tuh mosok bingung kok, ya ora bingung kok. Takdir itu bagaimanapun, sampean ndonga ya apa, hizib apa yang sampean baca di sini, tetap kereta itu dibacakan hizib tidak akan balik ke Malang, berangkatnya tetap nang Jakarta. Ya. Lah supaya kereta itu sesuai dengan karepe jenengan, carane pripun? Nyedek nama masinis. Lah masinis inilah yang mengendalikan kereta. Ojo kondo nang lawange kereta. Utawa kondo nang pramugarine. Gak bisa. Langsung ke masinisnya, karena masinisnya itulah yang menggerakkan. Kalau masinis, mungkin nggak kereta itu arah ke barat berbalik ke timur? Ya mungkin. Makanya masinis ini kuwoso. Lah ini dilalah masinis ini mboten saged disopo. Tur yo ora butuh karo penumpang. Kowe numpak keretaku, monggo, gak numpak keretaku ya monggo. Awakmu lek gak seneng karo keretaku, metu teko keretaku gak apa-apa. Ya lho, dawuh Gusti Allah kan hadis suci kan begitu. Wa man lam yasbir ala balai atau wa ala qadai falyaqut rabban siwaya wa khruj tahta samai. Lek awakmu gak lilo karo kepastenanku, karo ujianku, kowe golek pangeran liya, metu teko langit bumi kowe iki. Lah padha karo masine sandang wonten, kowe lek gak lilo karo keretaku, karo arah kereta iki, awakmu yo numpak kereta liya. Nek kereta kan sik saged, tapi lek langit itu jenengan arep golek langit teng pundi mate. Itu diskusi itu. Malam yasbir ala balai walam yasbir ala qadai falyaqut rabban siwaya. Golek apa pangeran sak liyane aku. Mungkin kowe bakal nemu pangeran sing luwih apik sak liyane aku. Tapi metu teko langit lan bumi ku. Gusti Allah diusir. Ya kebingungan. Lah arah kereta yang ingin dituju oleh Allah itu baik. Wis. Kereta niku biasae lunggune niku wonten kiwa tengen nggih. Nggih. Tempat duduk itu kan juga ada. Ini tengah. Ini tempat duduk, ini tempat duduk. Panjang gitu. Lah tengahnya itu ada jalan. Niki kiwa tangan. Lah niki jenenge ashabus siman. Ashabus siman. Ashabul yamin. Ashabus shimal itu apa? Orang yang rencananya akan diturunkan di stasiun yang namanya neraka. Ashabul yamin itu siapa? Orang yang nanti akan diturunkan oleh Allah di stasiun yang namanya surga. Lah sing nentokne kursi panggonan kiwa kali tengen niku nggih Gusti Allah. Sing Gusti Allah sing nentokke. Kok jenengan maksa? Nah, jenengan wis pestene iku memang nek ashabul simal. Stasiunnya nanti neraka. Kok sampean pindah nang mrene? Aku kepengin nang panggonan tengen tetep sampean ora kira berakal kerasan nang kene.
Iki biasa dialang ono wong sing asale elek tobat. Tobat ini ku tobat lombok. Dilu karena nggak ada duit, seneng mendem akhirnya tobat. Sedang nyekel duit meneh, yo balik meneh nang asabus simal. Jadi tobat wis manggon nang kene ora kerasan. Mari ngono pindah malih ten mriki mergo nyekel duit. Tiyang niku lek wis dipesten ten mriki, mbok dituturi sinten nggih mawon, yo tetep ae kerasan ten mriki niki. Wong memang apa tiketnya tujuannya adalah ke stasiun neraka. Lah tiyang niku lek memang pestane teng mriki Ashabul Yamin. Asale dugi Blitar, nggih. Sampai ini kan arah ke Senen. Sampai ten Cikampek niku manggone ten Ashabus Yamin. Wis poya-poya mendung medok dan lain sebagainya yo maling ke mriki. Dilalak arep mlebu Senen niku kok pindah mriki. Tobat. Sebab apa memang pestene jatah kursinya itu di sini ini. Akhirnya wis nyampe ten Senen dhek modho. Ya memang dia dipesten wonten ten Swarga, ngoten lho. Lah sing ngatur ngene iki senes menungso Gusti Allah ya. Gitu. Kan jangan usah terlalu bingung. Nah, sehingga tanggungan kula sering jelaskan. Ini birahmatika sarroma qodoi. Maksudnya wa birahmatika sarroma itu nek diterjemah Gusti kula pun panjenengan neraka jenengan jukne mawon ten stasiun swarga. Itu urusan rezeki nggih sami dengan nasib itu manusia sama, udah semuanya sama. Contoh yang niku kali Gusti Allah memang ditakdirke ora duwe mobil ketika wonten teng alam iki. Dilalah wonten kebiak Gusti Allah yang niku angsal mobil Mercy. Mercy niku boros, pajeke larang, onder dili larang, kebeset iki niku nggih angel larang dandan-dandanane. Lah wong sing oleh hadiah penggaweane ngamen, kira-kira didol napa dingu mobil? Jual. Tak numpak. Kayak tuku bensin hasil ngamen itu ora kira bakalan cukup. Lek soro akal kudune kan disimpen wong piyambake niku angsal hadiah. Wong kepengin tuku kuangelan dhek dilalak oleh hadiah, tapi krana takdire niki mboten dadak mobil Mercedes Benz yang model terbaru. Akhirnya mobil yang dapat hadiah itu dijual. Kayak begitu. Jadi semuanya itu sudah by design, disetting, sudah. Saman bingung apa ya apa ning jero kereta, tetap sama tidak akan bisa merubah arah jalur kereta. Blayu buang terenang mburi, ora kira bakalan sampai jebul metu njobone kereta. Napa mari sampai nyeret keretane? Ora mungkin. Aduh lamun. Seret. Lah kudune niku pripun? Wis menengo. Pola tingkahe ya. Pola tingkahnya Ashabus Shimal kali Ashabul Yamin niku pun beda. Lek Ashabul Yamin niku wonge tenang-tenang, ora bingung-bingung, nyantai. Lek Ashabus Shimal iki memang panggonane umek.
Yang saya sifat itu krono beda ya krono tingkah lakunya toh. Ini kelompok umat, ini kelompok tenang. Sehingga makin lelek pejah ini diundang ya ayat Tuhan nafsul mutmain naturji. Lelek ini ngundangnya ya ayat Tuhan nafsul umat. Nafsu sing umat. Jadi gitu. Matanya sudah beda. Itu. Lah kedai niku pripun? Ya wis lah. Melu wae nang Gusti Allah. Gusti Allah niku mesti ngajak marang kaapian. Napa sing diperintah kali Gusti Allah niku mesti tujuannya api. Ada. Napa sing dilarang kali Gusti Allah niku mesti mboten sae. Makin jenengan akan sampai kepada tujuan. Ora usah belayu. Utawa nyurung, jenengan nyurung kursi ini kata ya ora bakalan cepet. Dia akan berjalan sesuai dengan kehendak Allah. Lah pasrah datang supir niku diarani tawakal. Sehingga azzaru. Wong tawakal ini kadang-kadang salah paham. Apa meneh? Tawakal itu dijadikan sebagai alasan. Aslinya krono aras-arasen, arep matun sawahe, akhirnya pakai alasan tawakal. Wis tak pasrah nang Gusti Allah. Sampeyan gak usah ngono, iku jenenge mbujuki awake dhewe, jujur ae, kula males Gusti. Ngoten. Insyaallah mangke Gusti Allah niku bakal ngerake tanggane sampeyan, dilalah kok matuni sawahe sampeyan krono kliru. Tapi lek sampeyan niku gawe alasan, takoki kancane kenapa sawangku gak dipatu. Lah tak pasrah. Nek memang hasil akeh ya bakalan akeh senajan tak paring lek umpamane hasilku rezekiku titik ya ora kira bakalan panen, bakal dipangan tikus. Niku alasan malas yang dibungkus dengan tawakal. Ketoke tawakal tapi jerone males. Lah kedai niku pripun? Tawakal itu di bidang apa? Tawakal fit tahsil. Tugasnya manungsa niku tawakal fit tahsil. Kita memasrahkan kepada Allah urusan hasil. Wis dimes ya wis, dipacu ya wis, diwatun ya wis. Kok dilalah hasilnya akeh ya trimon. Lah akeh kan iso nrimo to. Lah lek dilalah hasilnya iki ya kudu trimo. Nah niku jenenge tawakal. Makanya tiang niku lek mboten saged tawakal kan syukur gak bisa. Susah, kate syukur ya apa? Gak iso. Wong lelek akeh iku syukur, lelek titik grundel. Gak bisa. Baru kalau kita itu pasrahkan kepada Allah, urusan masalah hasil nanti itu apa? Kalau sekarang oleh Allah saya dikasih hasil sedikit, lain hari Allah akan ngasih banyak kok. Sebab Allah itu tidak akan pernah memberikan hasil tetap. Kadang yo titik, kadang akeh. Pun kula badhe tanglet PNS, niku gajinya sekarang berapa? Taruh kata 5 juta. 5 juta. Niku lek miturut jenengan termasuk penghasilan tetap napa mboten? Tetap. Krono pikirane sampean ora sampurna. Ngarani tetap. Sing diarani penghasilan tetap itu, kalau 5 juta ini semua dimanfaatkan oleh orang yang bersangkutan. Sedikit pun tidak masuk ke istri, tidak masuk ke anak. Itu namanya penghasilan tetap. Saya ingin tanya, orang yang berpenghasilan 5 juta tiap bulan, apakah pengeluarannya mesti sama? Bukan sami toh.
Kalau tidak sama berarti penghasilannya itu tetap apa? Nah, tetap. Berarti di dunia ini tidak ada orang yang mendapatkan penghasilan tetap. Ini kok dibanding ke kari pengeluaran. Pun jenengan penghasilannya nggak tetap. Saya itu oleh 50.000, sesuk 100.000, mben 200.000. Tapi pengeluarannya tetap. Pengen apa betul? Nih, hasilnya 50.000 gitu. 50.000. Pengeluarannya panjenengan bencinten 1.000 perak. Oleh 50.000, yo 1.000 perak, 25.000. Yo oleh 100.000. Yo 1.000 perak pengeluarannya. Oleh 1 juta, pengeluarannya yo 1.000 perak. Karo wong penghasilan tetap 5.000. Ya. Pengeluarannya tidak tetap. Kadang 4,5 4.500.000. Kadang pengeluarannya 2 juta. Kadang pengeluarannya 7 juta. Penghasilan tetap 5 juta. Pengeluaran tidak tetap. Jenengan penghasilan enggak tetap, pengeluarannya itu tetap minim. Pilih pundi? Pengeluaran pengeluaran tetap, pendapatan tetap, pengeluarannya tetap minim. Kan gitu kayak itu. Jadi lah iso 5 juta, pengeluarannya ya 1.000. Allah itu kalau mensikapi terhadap orang yang penghasilannya tidak tetap, niki pengeluarannya mesti stabil. Uang itu lelek, pendapatan hasilnya itu tetap, meski pengeluarannya enggak stabil. Karena apa? Karena masih dindel-dindel. Jadi PNS, nih kartu ID-nya dimasukkan ke bank. Gitu. Kenapa? Sebab kalau andel-andel berulang aku oleh penghasilan tetap. Pengeluarannya tetap apa enggak? Nah, tetap. Sampai orang bisa bingung boleh gaji tetap. Itu masalah saya ngatur. Kalau penghasilan kita itu tidak tetap, sama Allah pengeluarannya akan distabilkan dan diminimkan. Kalau orang itu pendapatannya itu tetap, maka pengeluarannya oleh Allah itu akan dijadikan tidak tetap, bahkan bisa Dari urusan masalah pengeluaran sama pemasukan aja jenengan masih bingung kalau pengen bahagia. Rata-rata dia ini kan kepingin dapat penghasilan tetap. Ono wong maling niku isine uripe niku mun cuma tambah-tambahan, dia enggak pernah bagian. Dituruti karo pangeran. Sekarang 200.000. Bulan depan 300 itu 1 tahun bisa penghasilan 1 juta per hari. Dituruti. Terus meningkat, secara grafik ini meningkat. Ini kalau kita lihat dari sisi penghasilan. Tapi kalau dilihat dari pengeluaran, ketika dia itu dapat gaji 200.000, apakah pengeluarannya sama dengan dia ketika mendapatkan gaji 1 hari 1 juta? Nggak sama, melakukannya wis beda. Ya, wong nek kalau duit karo gak kalau duit niku lho, melakukannya wis beda bisa. Kalau duit ada yang crash. Wis beda. PNS kalau penjual kilo mengajukan pinjaman kredit ke bank. Mengajukan pinjaman kredit ke bank. Kira-kira yang dilayani lebih dulu ini siapa? PNS. Penjual cilok mesti dicurigai. Banyak pertanyaan. Penghasilan pendapatan tiap hari rata-rata berapa? 25.000. Terus Anda mengajukan kredit kok terlalu banyak 10 juta, kira-kira bisa bayar apa enggak? Lalu Anda mengajukan kredit 10 juta, ya kecil. Apa Bapak nggak kurang cuma 10 juta? Mesti gitu kan? Aslinya uang yang sih
digoleki iku cuma niku mawon. Lek dibandingkan antara pemasukan sama pendapatan, itu nanti hasilnya adalah sama. Belum lagi ketika duit itu dibelanjakan, orang mendapatkan penghasilan besar. Ini tuh sing dituku aneh-aneh lah. Tuku PT ae mau sing murah-murah. PT KT cilik, regane 30 juta. Ya dibeli ora ono dagingnya wong PT. Sing dituku niku aneh-aneh. Kan boten manfaat kayak begitu. Timbang ngene kan ana wong sing dapat penghasilan satu hari 50.000, 25.000. Tapi duit itu bisa bermanfaat full untuk dimakan keluarga daripada dibuat beli ayam sama burung. Burung perkutut 50 juta. Lho kan digawe apa? Gawe tuku akeh barang ngene. Lho kan digawe apa? Coba sampean dudune nang bojone akeh sampean 50 juta. Kira-kira bojone sampean tambah sayang apa tambah yo ngamuk, ketok kamu seneng akeh. Iki larang lho Dik iki. Alah masa larang akhire gak gawak nang desa. Pokok tiang niku semakin duitnya banyak, maka keinginannya itu semakin aneh. Sing dikepingin ini aneh-aneh. Lah wong duwe keinginan aneh niku kan mboten penak to. Wong keinginane ora padha karo umum masyarakat. Cuman bedanya karena dia itu kaya nggak dianggap benar. Orang duitnya akeh itu nggak dianggap benar. Itu kalau orang nggak duit kok keinginannya aneh-aneh, itu mesti dianggap benar. Mantap. Jadi tawakal itu fitahsil, di dalam hasil kita pasrahkan hasil kita. Orang itu kalau tawakal fitahsil, kita pasrah kepada Allah dalam urusan hasil. Nyambut gawe niku wis ora mikir ki hasil. Wis jarno hasil gak hasil, sing penting tak lakoni. Dodol es musim udan. Ini lek gak tawakal gak kuat. Lah kate udan itu yo mesti ono. Akhirnya zaman gonta-ganti dagang. Musim udan dodol cilok, musim panas dodol es. Jadi gitu. Kita latihan sedikit demi sedikit dalam hal urusan tawakal. Ya sama mune, sing kinten-kinten saged jenengan praktekne mampu itu loh. Itu aja dari hal yang terkecil. Mangke diraosaken penak apa ora? Saya yakin orang itu kalau tawakal itu enak kok. Contohnya jenengan lek ngumpuli bojo, kan tawakal kita hasil toh. Kok iso dadi anak apa ora? Sampeyan enggak kira mikir itu kan? Pokoknya penting nambah. Urusan hasil apa ora, dadi anak apa ora, tak pasrahane nang pangeran. Lek saged dalam urusan rezeki begitulah. Buktine penak apa mboten? Kemulai bojo. Penak. Minum. Lek sampeyan sik mikir, oleh itu gak dadi burung nah. Dari bojone kenapa Mas? Aku ragu tidak dadi. Ya tawakal gitu. Apapun itu kalau kita tawakal kan, ya ringan. Melakukan apa mawon itu ringan. Kerja apa mawon itu bisa menikmati. Kita itu nggak bisa menikmati karena menikmati kerja itu disebabkan karena kita tidak memasrahkan urusan hasil. Dan hasil yang diinginkan oleh manusia itu terikat sama nominal atau kuantitas. Kuantitas itu jumlah semakin banyak itulah yang diburu. Pokok lek wis nang mburi angka iku nole dawa ya iku tambahan. Kok nole musrek itu wis enak.
Padahal rezeki itu ada kuantitas, ada kualitas. Kualitas itu apa? Mutu. Lek mutu niku enteng, gawanane penak, regane larang. Lah jenengan niku senenge usung-usung. Lah usung-usung akeh niku duwemen niku. Orang diburui rumah sapi 5 karo rumah sapi 1 pilih pundi? Orang diburui lho. Rumah sapi 1 lah nek dhewe 5 apa 1? 5. Kenapa kok beda? Dia bisa dipikir gitu. Jadi ternyata kalau untuk diri kita itu kepinginnya yang banyak. Jadi antara kualitas sama kualitas itu yang kita utamakan mana? Ya kualitas dong. Kualitas yang kita utamakan. Jangan kualitas aja ngomong sing penting jumlahe akeh. Ki opo jumlahe akeh lek reget. Nek cuma ngereget-ngeregeti nang omah. Rezeki gawa nang omah tukaran kok. Ini gara-gara mau terkutuk ke 30 juta. Itu akhirnya dik bojone tukaran. Mergo kok jare bojone sampean niku goblok Mas. Mana koyo ngene 30 juta ya kok tuku. Lah aku seneng akhirnya tukaran kok. Mergo manut. Jadi tawakal itu betaksir. Nah, urusan tangga niku tugasé menungso. Senek tugasé Gusti Allah. Sing nentokne hasil niku Gusti Allah. Urusan nandhangi niku panjenengan. Tur Gusti Allah niku maringi hasil ora mergo tandange iki luwih akeh utawa luwih titik. Wonten tiyang sing mebut hasil akhirnya juga sedikit. Wonten tiyang niku sing alon-alon yo biasa dilakoni sak mambune. Hasilnya niku nggih lumayan lumintu. Ngoten. Lah tiyang niku sak menika kebut-kebutan. Lah kebut-kebutan niku dhek iku arep balapan karo sapa? Tur panitiae sapa? Mengko lek sampean menang iku sing maringi hadiah ya sapa? Kan nggak jelas ini perlombaan di masyarakat kita itu kan nggak jelas. Contoh masalah ini 17 Agustusan itu berkombang nyewa brengos. Kayaknya akhirnya yo panas kepingin nyewa brengos. Tur lek umpama iso ngimbangi sing biji maringi hadiah itu lho sapa coba. Terus panitia perlombaan persewaan brengos ini kira-kira siapa panitianya? Nggak ada kan? Itu perlombaan yang sama ciptakan sendiri, di biji-biji dewe, dilem-lem dewe. Belum tentu orang lain itu ngelem nang sampean. Oh, dusunku luar biasa nyawa brengos itu gak cuma brengos toh. Mbak brengos di gua mereka. Ada jenggot bisa. Kalau sak kabupaten ngalani dusun itu. Terus lek gak sak kabupaten sing ngalani dusune sampean. Apa kira-kira dusune sampean iku dilem karo bupati? Wong bupati gak ngelem napa meneh pangeran. Aduh lamun. Gitu loh. Jadi kita itu sering menciptakan satu perlombaan yang tidak jelas panitinya siapa, kriteria pemenangnya itu siapa, terus nanti sampean itu akan dapat hadiah apa? Nah jelas. Pokok kudu kono nyewa iki ya kene kudu nguli. Lah oleh duit kok endi? Kok rakyate dipaksa ben urunan. Akhire rakyate gak gelem urung. Jadi hentikan kompetisi ini. Jenengan itu lek gak kompetisi, nanti enak uripe. Pun ngeten. Ana berkat siji. Dikeroyok wong sakmene kabeh kaliren. Ini sedaya kaliren. Berkate niku nang siji. Kira-kira rebutan apa enggak?
Lek sedaya rebutan, kira-kira kabeh wong sing rebut iku iso mangan apa mboten? Mboten, malah sing nunggoki sing ceblok. Ceblok iki wae sampeyan cukup. Tenang udah, ini semua ada yang ngatur. Dunia ini ada yang ngatur. Wonten sing ngatur. Senajan tiyang niku rebutan, sampean ora usah melok-melok ngono iku. Lek uduk bagiane senajan direbut, ya tetep ojo lho, Jo. Lek uduk bagiane niku mboten apa. Wis sampean dukunke, ngundang dukun sak Indonesia. Ya apa carane turune sampean iso laris? Semuanya itu sesuai dengan ketentuan arah kereta ini melaju kemana. Anda. Jadi tawakal itu di situ. Lah tiang niku saged pasrah dhateng Gusti Allah. Lelek ngertos sing dipasrahi niku mesti apik. Lah menungso iku ora pati percaya. Lek pasrah nang pangeran kaya itu suwe nang Gusti Allah. Pengenane aku ndonga lho do labet. Mosok ngenteni 3 tahun baru laku. Lelek nang golek syarat-syarat ngono lha yo cepet. Biasa ngoten apa boten? Nggih. Wong rata-rata niku nggih. Wong nate mandilah. Ngeten. Ya mbak ini aku nggak ada pabrik rokok bangkrut. Karena bangkrut niku kepengin bangkit mati. Datang ngeten kula ya napa carane usaha saya itu bisa bangkit lagi. Ya kula saranaken ngeten. Ya pasrahkan aja kepada Allah, Pak. Sampeyan sambil usaha, sampeyan pasrah kepada Allah, terus saja mendekat memohon kepada Allah. Nanti kalau kondisi psikis sampeyan itu sudah stabil, gantungnya temenan, insya Allah nanti sama Allah akan dikasih jalan. Jadi sanjanya malah ngeten. Kalau pengetahuan kayak gitu dari dulu saya sudah tahu. Itu pernah saya praktekkan, ternyata nggak berhasil. Nah terus saya sama cara begitu piye? Saya itu kepingin ada orang yang kenal sama jin dan saya ingin dikenalkan supaya jinnya bisa cari duit untuk buat saya modal. Praktis kok kalau gitu. Lagi kalau kayak begitu ya saya nggak bisa. Ada pihaknya malah muring-muring. Saya sarankan kayak begitu. Nah, kenapa dia itu kok ragu nggak mau pasrah kepada Allah? Katanya Allah itu Qadir. Katanya Allah itu Al-Aziz, dat yang maha perkasa, dat yang maha kuat, dat sing moho kuwasa. Nah, kita mau pasrah kepada dat yang maha kuasa itu setengah hati. Orang telaten ngenteni suwine. Ya bener pangeran karo kuwasa, tapi aja langsung nang pangeran lah. Kudu golek tawasul sing cedhek-cedhek. Iku sing luwih cepat. Mantap. Kalau kita itu tidak tahu terhadap sifat-sifat Allah, kita pasrah kepada Allah itu gak bisa full. Kadek gak pasrah iki nang Quran wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Sapa wong sing pasrah nang Gusti Allah bakal nutupi. Nah nek umpamane aku tak pasrah temenan nang pangeran, khawatir kok pangeran iku lali. Wong pangeran iku tugase wae, ora mung aku tok sing diurusi. Jadi begitu kita. Pasrahkan Gusti Allah niku mboten kekurangan cara. Lek umpama nggih panjenengan niku nun sewu umpama zaman pakai bangsawan bisa mendapatkan rezeki, bisa mengakses ke bank gaib toh ya, bank gaib. Anggap aja bank gaib itu wae. Akhirnya sugih dadak.
Mari sugih dadak duwite akeh ge bangun masjid to. Masjid Quran. Kuwi apik kayak begitu. Terus lapis apik kayak ngono iku. Bisa enggak orang yang membangun menikmati itu? Bisa enggak? Enggak bisa. Enggak, lalu aku juga adekku kok kira-kira separuh tak nang masjid, gawe sedekah. Iku kok wong-wong nang kono kan digawe ibadah. Lek digawe ibadah aku kan oleh kecipratan ganjaran. Lek kecipratan ganjaran kok aku mati kan terus. Ya lek wong gelem ibadah nang sampean nang masjid sing sampean bangun. Lek dhewe wong ora gak gelem mari ngono bangun masjid anyar, akhirnya masjid sampean gak ono sing ibadah. Nganggur. Jadi begitu. Jadi beramal baik itu sebenarnya tidak jauh, tidak harus ke masjid dan lain sebagainya. Bukan nang keluarga. Orang terdekat deh. Keluarga, anak. Itu. Kok usah terlalu jauh-jauh dah. Hari keluarga anak ini kan hasilnya kan enggak nih gitu. Enggak ngapa nih? Enggak terlalu muluk-muluk. Oh dari ini aja. Rezeki itu yang kita makan itu sebenarnya berapa sih? Satu hari ukuran orang makan. Karena yang disebut dengan rezeki yang dimiliki kita itu kan yang sudah masuk ke perut. Nah sing sampean cekel belum tentu. Kopi yang ada di depan sampean tinggal separuh itu belum tentu rezeki sampean kok. Lek sampeyan karo kanca, utang akhire sampean loro ngombe iku yo rezekine sampean. Baru lek wis masuk nang jero wetang, iku aman iku wae sampean dulu. Sing kate nolong gak iso, kate disampluk yo ora iso utang wis nang jero wetang. Sebenarnya sedikit yang kita butuhkan itu. Kenapa kita itu kok bingung? Karena kita sudah membayangkan hal-hal yang sebenarnya bukan kebutuhan kita. Lah orang itu kalau nggak dari situ dulu kepingin langsung melonjak, ya susah. Wong hidup itu proses atau bagaimana? Pun ngeten. Mungkin kalau sering dirasakan masalah ini. Wong usaha. Niku sami kali tiyang nandur wit-witan. Wonten wit-witan itu ditandur sepisan satu kali panen, sama lek kepengin panen meneh niku mesti kudu nandur malih. Napa niku? Jagung, pari, terus apa malih? P. Oh niku. Ada wit-witan niku satu kali tandur dipanen berkali-kali sampai ke anak cucu. Duren, kelapa, apa lagi? Mangga. Saya ingin tanya, masa panennya lebih lama mana antara jagung sama duren? Cepat panennya lebih cepat nih. Wong nandur jagung karo wong nandur duren, panennya itu lebih cepat nih. Jagung. Tapi zaman kalau sudah dipanen nanti nandur lagi repot meneng loh. Cek nandur, memes, macul dan lain sebagainya. Lek nandur duren satu kali tanam, tapi panennya lama. Mari sampean nggak rumat-rumat meneng. Cuman ngenteni poso selama 5 tahun. 5 tahun sabar ya, aliran. Sama ini kan ini toh, nandur duren. Satu kali tandur sesuk uwoh siji iso dinikmati gitu toh karepe. Terus emben uwoh loro siji tak nikmati sing siji tak dol kan karepe gitu toh. Emben uwoh telu tak nikmati loro didol karepe kan ngoten. Lah niku mangke kali Gusti Allah disimpen riyin. Nunggu 5 tahun, habis 5 tahun itu kali Gusti Allah diparingaken sedaya. Akhire jenengan niku panen kathah. Ngoten. Kita harus nunggu poso dhisik. Lah jenengan kuat poso, nunggu. Ya nanti sampean akan panen duren. Ana wong nandur kok gak ngerti lah duren itu panennya 5 tahun. Akhire takok nang koncone, duren itu panennya pirang tahun? 5 terus akhirnya dibagai suwen cetak.
nandur pelem. Lah lek pelem pirang tahun panene? 3 tahun minimal. Pak suwen dibabat nandur klopo. Garene klopo niku panene akeh. Sedeng wis dukur mantun ngoten jenengan babat. Karena apa klopo nunggu 10 tahun mau tambah suwi. Kira-kira dia itu nanti akan panen enggak dari apa yang ia tanam? Tidak pernah. Pokok likulli syai'in, segala sesuatu itu ada masanya. Wong bayi arep metu teko weteng niku ana mangsane. Gak mungkin ana bayi perasaan jero weteng niku mboten enten. Mesti satu saat dia harus keluar. Lah lek netesi anak iku 9 wulan, netesi pitik niku 21 dina Jawa Persa minggu. Garing niku mateng ndoke. Netesine nang iku alat penetasan. Cek cepet iki sesuk ya apa jalane netes kan yo penak. Akhire sampean pol panase. Ya mateng digoreng ora ora bekas. Jadi gitu. Nah ini di kaidah fikih disebutkan manta'ajala. Ini saged dengan mengikuti mon. Manta'ajala qabla awani uqiba bihirmani. Sapa wonge sing buru-buru, durung titi mongsone, belum waktunya dia itu buru-buru. Uqiba bihirmanihi, maka dia tidak akan mendapatkan hasil yang diharapkan. Jenengan kepingin duwe anak, bojone sampean wis ngandhut, umume wong lahir di 9 bulan, kok bihirmanihi. Dinteni dhisik lah sabar. Ngoten, seduwo itu usahane menungso niku ada jeda waktunya. Untuk panen niku wonten mangsane. Nandur nopo mawon jenengan mesti nunggu dulu sampai dia itu berbuah dan bisa dipetik. Ngoten. Lah nandur niku mboten cuman hanya nandur niki, nandur tanduran. Jenengan nandur keapian nggih sami. Lah lek ajeg terus niku sami kali jenengan nandur woh-wohan, satu saat nanti bisa dipanen. Mungkin penak, udah itu penak ya penak, ya rekoso, ya sumpek. Tergantung jenengan. Termasuk ashabul yamin sing umek, sing tenang atau ashabul simal sing umek. Jenengan ashabul simal sing umek ya memang panggonane umek. Jadi sing diarani tawakal niku napa? Memasrahkan terhadap hasil. Urusan kerja sama lakoni sak mampune. Sebab apa? Hasil itu tidak ada kaitan dengan masalah sregep nggake usaha. Allah itu memerintahkan kepada kita la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah itu memerintahkan kepada kita itu mengerjakan sak mampune. Tapi ora oleh sak penake. Sak mampune wis. Wani ibadah ya ibadah, wani kerja ya kerja, wani turu ya turu. Salah ibadah ora, turu ya ora, kerja terus, duitnya akeh, tapi mlebu rumah sakit, kan padha karo balik rumah sakit. Udah istirahat ya juga istirahat, wayang istirahat, wayang ibadah ya ibadah, wani nyantai ya nyantai. Itu aja. Jalani hidup ini, nanti kita akan mati-mati sendiri kok. Itu aja. Di awal itu kalau biasa kompetisi ya susah. Orang itu kalau biasa berkompetisi, dikongkon urip penak niku, koyo rumangsane ora mau tantangan. Ini kalau kepenakan tau ora rekoso. Lho sampeyan niku urip kepengin rekoso apa kepengin urip itu tenang. Orang kan kadang-kadang yang ini karena tantangan di utang kiting ini nggak pati sergap turu dok. Lalu utangku kira-kira cicilan sakulan 20 juta ngomong ya wajar. Ya bener mari lunas sama di rumah sakit akhirnya utang meneh. Karena putus ya. Udah kita hadapi hidup itu dengan santai.
terkait dengan masalah corona pun juga begitu. Nggak penting, nggak usah panik, biasa aja. Nah, tapi aja sampai jebrio asal. Tetap kita itu aktivitas setiap hari. Wong virus itu yo neng jero kereta niki yo Pak. Dibawa kereta tadi. Dia itu nggak bisa mengendalikan kereta, itu nggak bisa. Ya ini bahaya, ya bahaya, orang jadi ini sing aran bahaya. Ya biasa lah. Kita tetap jangan panik, tenang. Terus memohon, berdoa. Maksudnya ngeten ini kan zaman dia diarani takut. Takut itu artinya wabah. Pagebluk. Kematian massal itu disebut dengan takut. Pun, mau nanti pun tanya-tanya. Merubah takdir itu bagaimanapun tidak bisa ya. Nabi kita itu kan berusaha semaksimal mungkin gimana pamannya supaya menjadi beriman. Sampai mau meninggal dunia itu sama Nabi kan dikawal terus. Ini dari wong Jawa ini yang pamannya kondol. Wis lakman. Sangan niku imano. Pokok percaya tok ya. Urusan amal elekmu sing sakgurunge jare mongko aku sing kate tanggung jawab nang Gusti Allah. Itu kan sudah luar biasa loh. Rayuannya Nabi kepada pamannya. Amal elekmu sing dhisik-dhisik iku. Ya. Engko jarno aku tak tanggung jawab nang Gusti Allah. Kata Nabi begitu. Ternyata gimana aku kok ya tak. Atas dasar apa? Gimana pandangan masyarakat kalau saya itu ikut agama keponakan saya? Benteng dengan Sayyidina Umar atau Sayyidina Hamzah. Ini sebenarnya kan pelajaran bagi kita. Gitu. Nah sikap kita itu bagi contoh malih. Contoh malih itu niki lek teng Quran. Nabi Nuh itu punya anak yang namanya Kanan. Sebab apa? Al-Quran menggunakan redaksi ya bunaya, sehingga Kanan itu dianggap sebagai anaknya Nabi Nuh menurut Quran, ahli tafsir. Tapi kalau dalam kitab-kitab suci lain, Kanan itu bukan anaknya Nabi Nuh, tapi cucunya Nabi Nuh. Kanan itu anak dari Ham. Ham itu anaknya Nabi Nuh. Berarti kalau begitu Kanan adalah cucunya Nabi Nuh. Lah Kanan itu kan ya jenenge putu disayang. Kalau bahasane umpamane niku putu utawa anak disayang. Ya apa carane anak iki iso iman percaya nurut nang wong tuwa cek melu prau. Lah Nabi Nuh wis ngeri-ngeri. Apa sikapnya Kanan? Ternyata dia tidak mau ikut rombongannya Nabi Nuh untuk diselamatkan. Yang lain balelo. Sehingga kalau Gusti Allah pripun ditegur, bener iku anak turunmu, tapi asline iku dudu anak turunmu. Mungguhe Gusti Allah itu bukan anaknya Nabi Nuh. Secara biologis dia itu anaknya Nabi Nuh. Artinya apa? Anak biologis itu belum tentu sesuai dengan orang tuanya.
Sehingga wonten istilah ini, ada anak biologis, ada anak ideologis. Kalau anak biologis itu adalah keturunan bernasab, dari nasab, jalur nasab. Kalau anak ideologis itu adalah keturunan secara keilmuan, nasab keilmuan. Caranya gimana? Ya kita memohon kepada Allah. Itu pun kalau seandainya Allah mengabulkan permohonan kita, ya sudah dipasrahkan. Kok kita gak loh? Itu bagian orang yang sangat cintai. Berarti rasa cinta memang pangeran karunan keluargamu sih lebih cukup dengan keluarganya sampean. Kalau Allah punya kehendak lain, yakinlah bahwa apa yang telah ditetapkan oleh Allah itu baik. Insya Allah hati kita itu jadi ringan. Intinya boleh banyak dulu Pak. Kalau kalian panjenengan itu paling visual Allah diuji. Ujian itu nopo rupa rumah-rumatan. Rumah-rumatan nopo mau pengen nafsu. Lah nafsu niku nggak ada karep sing beda karo karepe pangeran. Wis salah. Pokok Gusti Allah niku merentah nyetan. Nafsu niku mesti kepingine ulo. Niku sebab ada kok. Kali Gusti Allah ketika nafsu itu dijadikan di modelnya kaya ngoten. Gitu. Lah kita itu suruh mengendalikan. Lah bangkange nafsu niki asline wis wonten setelane. Udah terukur. Itu ada udah terukur. Ya kita latihan. Lah di samping latihan niku nyuwun supaya hati kula kali panjenengan niku cek gumantung. Lah lek hati kita itu gumantung, nanti apa? Kita itu memang betul-betul sadar menyadari bahwa memang manusia itu tidak memiliki daya. Memang ada sih. Itu sampai cukul rasa kayak ngoten niku. Jadi kita merasa bahwa diri kita itu tidak mampu, jangan menunggu Anda lagi terpuruk. Nah terpuruk wis susah kalau kau obat baru. Wis apes iki manusia. Pengenteni niku. Jadi dalam keadaan kayak begini itu tetap kita waspada bahwa manusia itu punya kemampuan yang terbatas. Nah yang niku lelek sadar, selalu sadar dengan kemampuannya yang sangat terbatas, mesti ngati-ngati. Ngono lho. Ibaratnya pada karo wong numpak sepeda motor 70. Dia itu sadar lah sing ditumpak itu 70. Kate ngebut yo gak wani. Tapi lek biasanya niku numpak Mega Pro. Mari ngono numpak 70. Gak sadar lah sing ditumpak niku 70. Digawe ngebut balapan. Yo mereli. Ngono lho. Jadi sebenarnya kita dikasih tugas untuk mengendalikan hawa nafsu. Hawa nafsu itu bisa terkendali dengan baik kalau kita itu kesadarannya hidup. Nah cara melatih kesadaran itu bagaimana? Gusti Allah pun damel pelajaran. Napa niku sembahyang, napa malih niku salat. Wis salat karo sembahyang ora cukup. Akhirnya kali Gusti Allah digawekne wacan-wacanan. Wis sembahyang kok ora mandi. Dikir ya ora mandi, tak kei macan-macanan. Napa niku Quran? Lah jenengan maca Quran yo mau. Dikir yo mau, sembayang yo mau. Uripe kepengin tenan ayem tentrem ado tamun. Lah umek sumpek yo. Itu. Udahlah, coba jangan mboten percaya niku saged survei. Orang yang nongkrong di diskotik, di kafe, coba sama lihat itu, kelihatannya itu mewah, tapi sebenarnya dia itu penuh dengan masalah. Penuh dengan masalah. Koyok-koyok ngobrol senang, halah sama buntu dia mulai. Dia itu rata-rata patah hati. Wong ora iki karena masjid tenang sebab apa yo rezekine pas-pasan arep dolan yo gak keturutan. Gitu. Ya sama Allah memang dibuat model begitu supaya saya gak kesik. Saiki sergap ibadah duit akeh.
karepe kan kepingin aku ya ibadah sregep, bulan ya sregep. Kira-kira sing menang akhir itu sregep ibadah napa dolane sing sregep? Ya dolane sing sregep. Lah supaya cegah kesit duwite anggaran sangune niku dikurangi sampai kali jenengan gak ada nyugon niku lho. Ini anak wajar, ada di tukone, kan orang mulai dari sekolah. Caranya dia gak kesit, dia jajannya dikurangi anggaran. Ibarat itu jenengan murid nang dunia kudu karo sekolah gitu aja deh. Bendino kalau Gusti Allah disakoni. Kadang yo akeh, kadang yo titik. Dan itu semuanya sudah tentu. Jadi untuk merubah takdir manusia itu nggak bisa. Sama seperti halnya kita ingin merubah arah kereta. Makanya ngeten, donga sing saged merubah takdir niku donga sing ati niku nyandene dhateng Gusti Allah, tur kali Gusti Allah niku dirungokke. Sehingga Kanjeng Nabi niku nanti dawuh, lelek donga iku iso merubah arah takdir. Lek dikarepke karo Gusti Allah, senes mergo dongane sampeyan. Wong donga niku mboten gadah kekuatan napa-napa teng ngersane Gusti Allah. Doa itu kan permohonan. Permohonan. Yang namanya permohonan itu ya kalau sami kali jenengan ngundang. Anane wong iku gelem teko. Iki ora mergo krana sampean ngomong teko ya mboten. Karena jenengan jenggereng ana ngetokne swara ndelok sampean akhire wong teko. Bukan dari bentuk undangannya. Mboten. Wonten malih Jadi kita latih dari hal yang terkecil. Mungkin bahan latihan kita itu banyak dan tidak harus sama. Ora usah golek bahan latihan sing abot-abot. Kadang gawe model ora kerja sama sekali, coba aku ora kerja selama 1 bulan ini tak meneng jero kamar. Wis bojoku, anakku tak pasrahne nang Gusti Allah. Gue lek diparingi damel ya mangan, lek ora paribasane mati. Lan mati mergo iki yo tak lakoni, tak ikhlasne. Ora usah pakai yang ekstrim kayak gitu. Boten usah. Dari hal yang terkecil aja. Kita latihan dari hal yang terkecil. Oh, nggak mau. Sering kalau sanjang itu apa yang saat ini kita hadapi dan kita dapatkan itulah yang terbaik. Lalek jenengan gak ada husnudon koyok monten mangkih penak ini udah kalau ditambah. Jadi grafik kita itu nanti akan terus menaik, menanjak. Jenenge napa niku syukur. La azidannakum itu ya dari sini. Nah, hadapi masalah saat ini itu seperti apa? Pokok tawakal, syukur, qanaah, sabar. Niku satu mata rantai. Lek siji gak sempurna, sing liya yo gak iso sempurna. Dikit-dikit belajar ya ora usah terlalu yang ekstrim-ekstrim. Engko malah nafsune sing turun. Asline wiritan sing koyo ngeten iki lho Pak, sing abot laksana. Lek wiritan kepingin sabar ya syukur, ya syukur, ya syukur ini kan juga gampang Pak. Apa orang yang sering mengucapkan ya syukur kalau ada jaminan dia itu jadi sabar? Tidak. Sama seperti halnya orang yang sering menyebut asma Allah ya Razzaq, apa rezekinya mesti lancar? Ya juga tidak. Ya supaya rezeki kita itu lancar bagaimana caranya? Ya melu rumus sing didhawuhaken kalih Gusti Allah.
Napa rumuse? La in syakartum la azidannakum. Pahamono hakikate syukur iki lho. Cek sesuai karo karepe Gusti Allah, maknane syukur niku sing dimaksud Gusti Allah pripun? Ngoten. Wis ora apa-apa lah yang pertama syukur cek ditambahi ngono. Ora wis suwi-suwi wis iso latihan saged ngraosaken wonten mangke-mangke kan wis ora butuh tambahan. Wis badhe aku ngomong soal alhamdulillah Gusti pun cekap kula pun cekap lha iku. Dari metu-metu niku pun pun cekap kacang ini kan hasil kurang napa sakit kaya wonten sakit kok sakit napa lare jenengan dawuh pun cekap Gusti akhirnya malaikat dadi pegel Gusti Allah dadi pegel Mikail aja diwehi meneh mboten tetep malah jenengan diparingi aneh ngoten. Justru jenengan kurang Gusti, rada diirit nggak gitu. Jadi gini, jangan kita itu membuat satu perkiraan apa yang terjadi di masa yang akan datang dasari jenengan saat ini. Ora maksud kula. Lah aku saya ITK wis entek sakmene lho mendae kula lewat SMP lho entek sak-arat-arat. Iku sampean mengukur 5 tahun yang akan terjadi berdasarkan dengan kondisi saat ini. Wong presidennya kok yo ganti kok. 5 tahun ke depan loh presidennya ganti. Kondisi manusia pun itu juga akan berganti. Sehingga kita itu nanti gak akan terbebani, gak akan dihantui, serta la khaufun alaihim wa lahum ya. Ini loh latihannya di sini. Dunia ini akan terus berubah. Dunia itu akan terus bergerak. Kereta dunia ini akan terus bergerak menuju kepada akhirat. Tak ada satu detik pun itu berhenti. Terus bergerak dan berubah. Dan kita semoga memohon kepada Allah mengarah atau berada pada gerakan ke arah yang lebih baik. Dan itu maksudnya wakini birahmatika syaroma kodenya ini selalu oleh Allah dikestem ke kondisi yang lebih baik. Jadi caranya gini, dikir, bun. Ada yang ditanyakan monggo sama-sama gimana mungkin aswalkan Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa ni'mah wa mazidan rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ja'alna wa dhurriyatana wa awladana wa tanawwalna wa man ahlaka min kulli khairin wa qadar. Allahumma ansur umat sayyidina Muhammad. Allahumma qdir umat sayyidina Muhammad. Allahumma asrif umat sayyidina Muhammad. Allahumma ikri hawaija umat sayyidina Muhammad. Bijai sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilna jannata Muhammad ya aziz ya rabbana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.